Ni yn cael tywydd eitha braf ar hyn o bryd, wedi gwir, yn ystod y dydd. Ond mae yna rhyw naws bach gyda'r bore a gyda'r hwyr. Ond na pryd angen y jacket man o fi. Ie. Rhaid fi edrych ar yn siacedi pan ei adre. Mae gen Huw ddigon o ddewis. Wel, falle fi rhai o gen i a ryw gwmni gwerthu nhw ar ôl y hyn dwi wedi glywed pan yma. Ond ta waith am hynny. Blodau sydd gyda ni yn yr ardd, mae yna dal i fod yna doreth o flodau i gael yn tyfu. Ond fel mae'n oeri gyda'r bore a'r hwyr, rhywsut mae'r blodau yma'n gwroli. Mae lliwiau nhw'n gwella. Maen nhw'n dod yn gryfach oherwydd mae rhaid ddyn nhw i wrthsefyll y tywydd sydd ychydig bach yn oerach. Ac mae hyn yn beth da iddyn nhw, wrth gwrs. Right. Y peth yw, fydden nhw ddim yn trigo hyd nes gewn ni'r rhew cynta. Okay. So felly, mae'n werthfawr i ofalu amdano nhw ac i fwynhau nhw am pa mor hir maen nhw. Fe welwch yn y blaen yn y fan yna felly, dwi wedi creu trefniant. Trefniant megis lliwiau y coch a'r oren a falle mynd trwyddo i'r chydig bach o'r peach yn y fan yna. Jyst rhyw liwiau bach sydd yn ein denu ni i fewn i'r hydre. Lliwiau cynnes... Maen nhw'n gyfoethog yn dyn nhw. Gwslyd. Gair da. Sydd yn dod yn y fan yna. Ac felly mae'r potyn pridd hefyd. Mae hwnna megis yn lloyd y lliw yr hydredd o'n i'n ogystal. Yr hyn sydd yn boblogaidd iawn ar hyn o bryd yn y siopau, ond i chi sylwi, yw'r potiau yma, neu'r fases neu beth bynnag dych chi am ei galw nhw, gyda'r gwynebau arno nhw. Nawr te, mae rhain yn rhyfedd i weid y gwir. A pan sylwes i ar rhain, feddyliais i, mae yna eitem yn y fan yna. Oherwydd, erbyn hyn, dyn ni'n dechrau tynnu'r masgiau yma o ddiwarth yn gwynebau, a dyn ni'n hefyd yn dechrau gweld ein gwynebau. Digon gwir. Ac o'n i'n gweld rhain a'n meddwl, mae rhaid fi ddod ar rhai o rhain yn y fan yna. Mae'n neud chi wenu, yn sicr. O'n edrych ar nhw'n gynhara. Mae yna elfen o comedi yn does? Oes, mae yna. Nawr te, y peth yw, nes i ddarllen rhywbeth yn ddiweddar ynglyn â'r potiau yma. Os oes gyda ni'n o'r potiau yma neu'n cartrefi, mae'n debyg bod nhw'n arwydd o ddod o hapusrwydd i ni. Dwi'n ni ddim sut all boti yn ddod o hapusrwydd i ni, ond mae'n debyg wrth bod ni'n edrych arno nhw, falle bod nhw yn helpu godi gwyn. Fel o'ch chi'n deud, mae pawb wedi bod yn gwisgo'r mygyd yma, mae'n neis i weld gwyneb ydy. Ydy'r poti mae'r gael yn sioper stryd fawr yn mewn archichnadod ac yn y blaen? Yndi, ond i chi chwilio amdano nhw, maen nhw'n dod yn mwy poblogaidd. Ac does di byd yn newydd yno nhw, wrth gwrs, oherwydd maen nhw'n deillio nôl adeg y groegiad, achos bydden nhw'n peintio gwynebau a ffigerau a'r botiau, beth ati. So felly, fel bob peth mewn dydd ar boes, does dim byd yn newydd. Ond yn y fan yma, fe welwch chi, mae gen i'r mwsiwr yn y fan yna. Bonjour. Bonjour. Byddai'n anodd falle roi blodau yna fe, oherwydd mae gymaint o symud yn y gwyneb. Gymaint o baint, mae yna batrwn. Ac felly beth wedi gwneud yn y fan yna yw roi pot o croissants yno fe, sydd yn edrych yn rhyfedd iawn o hyfryd yn diwe. Yna wedyn, yr un nesaf sydd ar ei bwysau yn y fan yna, eto mae gen i ychydig o'r hydrangea yn ogystal â'r dahlias. A hefyd ychydig bach o'r grig yn y fan yna hefyd. A mae hwnna jyst yn gyfuniad bach o liwiau sydd yn hyfryd iawn. Dwliau'r hydrangea. Mae hydrangea. Mae nhw'n gyfoethog. Ac yna wedyn mae'r pot gwyrdd yna yn y fan yna. Tas ni'n troi y pot o amgylch, mae yna gair celery wedi sgwennu ar ei gefnau, felly bod chi'n medru weld. O'n gweld edw. Ond yn y fan yna, dwi wedi rhoi jyst chydig o frigen o'n nhw yn y potyn, chydig o ddail, ac yna mae gen i lester bach yn y fan yma, potel bach sydd ar weiren, a dwi wedi hongian rhywna ar y brigau, cofiwch rhoi dŵr yno fe, ac yna rhoi y blodyn. A mae hwnna jyst yn rhywbeth bach syml bron, a bob un ohono ni'n gwneud. Ond mae'n edrych yn effeithiol ydi we. Ac yna wedyn, y potyn yn y fan yma, wel, mae yna wen ar ei wyneb a mae yna ffyrn yn rhoi llon pell o wallt. O'n i'n mynd i ddeud, ie. A dwi'n teimlo neiddigeddus iawn yn y fan yna. Ond i ddod ymlaen i'r hyn sydd gen i ar y bwrdd yn y fan yma, nawr te, disgyl sydd yn y fan yma fel potyn metal sydd gen i yn y fan hyn. Ac yn y potyn yna, eto mae'r ffrwyth yn dechrau aeddfedu. Mae yna ddigonedd o ffrwythau. Mae yna falen pingo ar y coed. Hyn dwi wedi gasglu yn y fan yma yw pers yn Gymraeg,
Ie. Be fydde ti'n galw nhw? Gellig, swn i'n dweud bersonol. Yn y fan yna. Ac yna wedyn dwi wedi defnyddio chydig o iorwg yn ogystal ychydig o ddail yn y fan yna. Ac yna wedyn dwi am ychwanegu, cofiwch roed chydig bach o ddŵr yn gwaelod y potyn, ac yna wedyn, jyst i wneud chydig bach yn ddiddorol, roed chydig bach o'r na gerber beth. Hwnna'n neis, neu lliw oren yn y fan yna. A mae hwnna jyst yn rhoi rhywbeth bach gallech chi roed falle ar fwrdd wrth ochr neu hyd yn oed ar ganol bwrdd. A'r union rhywun peth sydd gen i yn y fan yma, mae gen i blwms. Ie. Eirin. Eirin, ie. Ac yna wedyn mae gen i chydig o frigau. Ac ar y brigau yna wedyn, dwi wedi casglu chydig o fwyar, oherwydd mae'r mwyar ar hyn o bryd... O, fi'n dwlu gweld y mwyar. Ar ben i digon. A Ydyn. drwch pwy mor eiddfed maen nhw'n edrych yn y fan yna. Roedd y mwyar ar ben fyna, ac yna wedyn mae gen i rosod, a'r rhosyn yma, yr enw rhosyn yma yw piano, a dwi'n hoff iawn o'r lliwiau sydd yn mynd rhwnt gyda'r mwyar a hefyd gyda'r y plwms yn y fan yna. So felly jyst ychwanegu yn gwbl syml i greu rhywbeth sydd yn mynd i edrych yn hynod o effeithiol. A mae'n syndod beth chi'n gallu gwneud fyna gyda bowlen o eirin, rhosys a mwyar chi'n gallu casglu eich hunan. Syml. Mae'n edrych yn wych. Ond cofiwch chydig o ddŵr mwyn bod nhw'n yn para. Hefyn, diolch o galon am syniadau fod chydig o liw i'n cartrefi a'n bywyda.